Яҡуп. 4-нче бүлек. Арағыҙҙағы дошманлык һәм ыҙғыш ҡайҙан килә? Күңелегеҙҙә тартышып йәшәгән мин-минле теләктәрҙән түгелме? Һеҙ ниҙер теләйһегеҙ, ләкин уны ала алмайһығыҙ, һәм шуның өсөн үлтерешәһегеҙ. Нимәгәлер көнләшәһегеҙ, ләкин теләгегеҙгә өлгәшә алмайһығыҙ. Шуның өсөн арағыҙҙа ыҙғыш килеп сыға, һәм һеҙ һуғышаһығыҙ. Теләгәнегеҙҙе ала алмайһығыҙ, сөнки Алланан һорамайһығыҙ. Һорап та ала алмайһығыҙ, сөнки үҙегеҙгә генә ләззәт алыу өсөн насар ниәт менән һорайһығыҙ. Эй Аллаға хыянатсылдар! Донъя менән дуҫлашыу Аллаға дошман булыу икәнлеген белмәйһегеҙме ни? Шулай итеп, кем донъя менән дуҫ булырға теләй, ул Аллаға дошман була. Йәки изге яҙмала Алла үҙе беҙгә һалған рухты көнләшеү дәрәжәһенә етеп ярата тип юҡҡа ителгәнме ни? Әммә Алла бирә торған мәрхәмәт тағы ла ҙурыраҡ. Бына шуға күрә изге яҙмала Алла тәкәбберҙәргә ҡаршы тора, ә тыйнаҡтарға мәрхәмәтен бирә тип әйтелгән. Шуға күрә Аллаға буйһоноғоҙ, ә иблискә ҡаршы тороғоҙ. Шул ваҡытта ул һеҙҙән ҡасыр. Аллаға яҡынлашығыҙ, һәм ул һеҙгә яҡынлашыр. Гонаһлылар, ҡулдарығыҙҙы таҙартығыҙ. Ике йөҙлөләр, йөрәктәрегеҙҙе сафландырығыҙ. Ҡайғырығыҙ, иңрәшегеҙ, илашығыҙ. Көлөүегеҙ илауға, ә шатлығығыҙ ҡайғыға әйләнһен. Раббыға буйһоноғоҙ, һәм ул һеҙҙе юғары күтәрер. Имандаштарым, бер-берегеҙҙең яманатын һатмағыҙ. Үҙ имандашының яманатын һатҡан, йәки уны хөкөм иткән кеше ҡанундың яманатын һата, һәм ҡанунды хөкөм итә. Әгәр дә ҡанунды хөкөм итәһең икән, һин ҡанунды үтәүсе түгел, ә уны хөкөм итеүсеһең. Бары тик бер генә ҡанун сығарыусы һәм хөкөмдәр бар. Ул ғына ҡотҡара һәм һәләк итә ала. Шулай булғас, башҡаларҙы хөкөм итергә кем һуң һин? Бөгөн йәки иртәгә беҙ фәлән ҡалаға китербеҙ, һәм унда йыл буйы йәшәп һатыу итербеҙ, табыш алырбыҙ, тиеп һөйләүселәр. Хәҙер һеҙ тыңлағыҙ. Эй һеҙ, иртәгә ни булырын белмәүселәр, һеҙҙең тормошығыҙ ни генә? Һеҙ бит аҙ ваҡытҡа пәйҙә булып аҙаҡ юғалыусы томан ғына. Раббы ихтыярында булһа, беҙ иҫән булырбыҙ, тегене йә быны эшләрбеҙ, тип әйтер урынға, һеҙ бит хәҙер тәкәбберләнеп маһаяһығыҙ. Һәр шундай маһайыу яманлыҡ ул. Шулай итеп, кем дә кем яҡшылыҡ ҡылырға кәрәклеген белеп тә эшләмәй, ул гонаһ ҡыла.